Diolch yn fawr. Diolch yn ti unwaith eto Dduw am y fraint o gael dod ger dy fron. Ni'n cyflwyno'n hoedfaith ofal tir dimplu, tywallt ysbrydano. Ni'n gofyn i'n ôl trwy enw ac heiddiant i'n harglwydd Iesu Grist. Amen. Croeso i'n gwasanaeth ar ôl yr oedfa fe fi'n abaned drws nesaf yn y neuadd. Fi'n hoedfa nesaf pnawn Sul am hanner awr wedi 3. Ein cwrgweddi misol ar drydydd nos Iau o bob mis, sef 4 ar 15, hanner awr 7, ac yna, os dymunwch chi gyfrannu tuag at yr achos, mae plat ar gyfer casgliad yng nghefn y capel. Dewch ni ddechrau'n hoedfa drwy ganu Emynau 212 o fy Iesu bendigedig unig gwmni fenaid gwan. 212 gawn ni sefyll i'w chanu. Darlleniad o'r Hen Testament, llyfr Jeremeia, yr 8fed benod ac yn dechrau'n yr adnod gyntaf. Jeremeia, penod 8 ar adnod gyntaf. Yn yr amser hwnnw medd, yr arglwydd y dygant hwy esgyrn brenhino Jwda ac esgyrn ei dywysogion ac esgyrn yr offeiriaid ac esgyrn y proffwydi ac esgyrn trigolion Jerusalem allan o'i beddau. A hwy ai teinant o flaen yr hael ac o flaen y lleiad, a holl lu y nefoedd yr rhai ag arasant hwy, a'r rhai a wasanaeth asant, a'r rhai a rhodiasant ar ei hôl, a'r rhai a geisiasant, a'r rhai a ddolasant, ni chesglir hwynt ac nis cleddir yn domen ar wyneb y ddeiar y byddant. Ac angau a ddewisir o flaen bywyd gan yr holl weddillion a dewyr o'r teulu drwg hwn. Yr rhai a dewyr yn y lleoedd oll y gyrau si hwynt yno, medd arglwydd y lluoedd. Ti a ddywedi wrthynt hefyd, fel hyn y dywed yr arglwydd, a gwympant hwy ac ni chodant, a dri e fe ymaith ac oni ddychwel, paham y ciliodd pobl Jerusalem yma yn ei hôl ac encil tragwyddol, glenasant mewn twyll, gwrthodasant ddychwelyd, mi awran dewais ac y glywais, ond ni ddywedant yn iawn, nid ydy farhaodd neb am ei anwiredd, gan ddywedyd beth am wneithym i. Pob un oedd yn troi i'w yrfa, megis march yn rhithro i'r frwydr.
Ie, y cyconia yn yr awyr a Edwin ei dymhorau, y dirtir hefyd ar aran arwennol a gadwant amser ei dyfodiad, eithir fy mhobl I ni wyddant farn yr arglwydd. Pa fodd y dywedwch doethion ydym ni a chyfraith yr arglwydd sydd gyda ni? Wel yn ddiau ofer y gwnaeth I. Ofer yw pyn yr ysgrifenyddion. Y doethion a waradwyddwyd, a ddyrchynllwyd ac a ddaliwyd. Wel gwrthodasant air yr arglwydd, a ffaddoedd ddiyneb sydd ynddynt. Am hynny rhoddaf ei gwragedd hwynt I eraill, a'i meisydd yr rhai a'i meddianno, canis o'r lleiaf hyd y mwyaf, pob un sydd yn ymroi I gybyddod, o'r proffwyd hyd at yr offeiriad, pawb sydd yn gwneithu'r ffalster. A chasant hefyd archoll merch fy mhobol yn ysgam. Gan ddywedyd, heddwch, heddwch, pryd nad oedd heddwch. A fi gywilydd arnynt hwy, pan wneithant ffieidra, na fi ddim cywilydd arnynt ac ni fedrasant wrido, am hynny y syrthiant, ymysg yr rhai a syrthiant, yn amser ei hymweliad, y syrthiant, medd yr arglwydd. A bydde bendith Duw ar ei air sanctaidd ef. Gadewch ni nawr droi at ein harglwydd mewn gweddi. Diolch yn I ti unwaith eto Dduw am y fraint o cael dod ger dy fron yn dod trwy enw, trwy heddiannau, dy fab a'n gwaredwr yr arglwydd Iesu Grist. Ac I ni yn diolch am bob un cyfle I ddod gyda'n gilydd I alw arna ti ac yn gweddio Dduw a byddu di yn caniatáu ni fod yn ymwybodol, dy fod yn ein clywed, yn ein gweld, fod y bresenoldeb i'w brofi yma yn ein plith. O Dduw, I ni yn ddiolchgar am yr addewyddion, rwy ti yn i'r rhoed I ni. Lle rwy ti'n addo yn bendithio. Ac o Dduw I ni yn gweddio, bydde ti yn trigarhau. Bydd pob un ohono ni, beth bynnag ein cyflwr, yn ymwybodol o'th bresenoldeb. A bydd pob un sydd yn gwrando, hyd yn oed ymhell o'r adeilad yma, I ni'n gweddio bydd y rhai sydd yn ymuno felly, hefyd yn gallu tystio, beth bynnag ei cyflwr, ei bod nhw'n ymwybodol o'th bresenoldeb. Ac y bydd ysbryd I ar waith. I ni'n galw arna ti I wneud y gwaith. I ni'n galw arna ti o Dduw I drigarhau wrthym I ni yn ymwybodol iawn o'n methiant ni I gyrraedd unrhyw un. Pan ni'n ystyried penwythos arall yma yn ein dinas ni, a'r holl Gymru sydd wedi ymgynnull ynghyd yn y dre ddoe ac heddi, y miloedd a'r filoedd a'r filoedd. Ac eto Dduw wrth I gweld nhw yn ffeindio fe'n anodd iawn I ddychmygu un yn dod I oedfa. Ond digon yn fwy na pharod I wrando ar bob math o ganu, I wrando ar bob math o bethau I yfed ac yfed, ac I fwynhau cwmni gilydd a dathlu a cael llawer o feri. Ac eto pryn un fydd ac unrhyw awydd I ddod I geisio iachawdwriaeth. O Dduw, mae'n torri'n cylonau ni wrth I ni weld cyflwr ein gwlad, mor bell I ni wedi dirywio o'r hyn oedd yn wir yma yng Nghymru. Ac o Dduw, I ni'n gweld hyn nid yn unig yma, ond mewn gwledydd eraill hefyd, ond I ni'n trystau am ein gwlad fach ni o feddwl am yr hyn rwy ti wedi wneud yn y gorffennol. Ac o feddwl yr holl freintiau ni wedi gael. Ac eto Dduw, mor bell I ni bellach o'th bethau di. Ac felly ni'n gofyn I ti, I drigarhau, bydde di'n rhoi ffydd I ni ddisgwyl. Dim ond ti sydd yn gallu wneud y gwaith o Dduw. Dim ond ti sy'n gallu cyffwrdd y neidiau ac agor I llyged I weld ei hangen. Ac felly o Dduw, ni'n gofyn ti'n helpu ni fod yn ffyddlon, I ni wneud yr hyn rwy ti wedi galw ni I wneud. Ond o Dduw, ti sydd yn gorfod dod a gweithio ac ychwanegu'r fendydd. Felly o Dduw, tyrd, rho disgwyliadau mawr I ni, rho ffydd I ni yn ein gweddiau, a bydde di yn trigarhau wrthym ni unwaith eto. Y cawn weld pobl yn dod o'i pechod, o'i tywyllwch, o'i cyflwr o farwolaeth, ac yn dod I fynwesu'r arglwydd Iesu Grist. Felly o Dduw, I ni yn gweddio cawn teimlod y bresenoldeb yma I ni meddwl am ein cwrgweddi nos Iau hefyd ac yn gofyn I ti o Dduw I fod yn ein plith ni. O Dduw I ni yn dod I ddisgwyl mai bach fydd ein nifer ni. Ond o Dduw madden ni os I ni'n dod I ddisgwyl na fyddi di yn bresennol yno. O Dduw I ni yn diolch I ti am yr adegau ti wedi bod yn bresennol ac yn gofyn I ti nos Iau sy'n dod. A byddi di'n rhoi dy gweddiau ni i'w gweddio. Yn helpu ni bledio at y di. Ac o Dduw, a byddi di yn dod lawr i'n plith. Tyd lawr i'n plith nawr, trwy gydol y dydd yma, tyd lawr i'n plith nos Iau. Tyd lawr i'n plith yn ystod yr wythnos, sy'n ni'n gweddio o Dduw. Y bydd na alw I ddod nôl I ti, I gyhoeddi dy air, gan fod yr ysbryd yn barod wedi cychwyn gwaith. A fod y neidiau yn aros tu fas I ddrysiau'r capel,
ac yn aros a oes na unrhyw un yma i gyhoeddi ffordd iachawdwriaeth i ni. O Dduw, gad i ni weld dyddiau felly unwaith eto. Gad i ni weld pobl yn tyru i wrando ar dy air di. Felly o Dduw, i ni yn gweddio am ddiogelwch, i ni yn ymwybodol iawn o'r frwydr ysbrydol, i ni yn ymwybodol iawn o'r niwed yma'r un drwg wedi wneud, blwyddyn ar ôl blwyddyn, degawd ar ôl degawd. Ac o Dduw, prin iawn yw y niferoedd pellach, ond o Dduw, rwy ti yn holl alluog. Ac felly ter di'n plith, bendithio nawr diogela ni ac arwain yn ein hyddoliad. I ni'n gofyn hyn o trwy enw ac heiddiant i'n harglwydd Iesu Grist. Amen. Dewch ni ganu Emynau 630 o bob trysorau dan yn ef, a pennaf yw ei heddwch ef. 630 yn ei sefyll i'w chanu.
Mae'n testyn o lyfr Jeremeia, 8 bennod ac adnod 11. Jeremeia 8 adnod 11. Iachasant hefyd archoll merch fy mhobl yn ysgafn, gan ddywedyd heddwch, heddwch, pryd nad oedd heddwch. Nawr ni'n dieddol o ddweud hyn yn aml ac mae angen I bwysleisio fe dro ar ôl tro, achos dwi'n ame os yw pobl yn dod I weld gwirionedd hwn. Mae'r un yw dyn heddi ac yr oedd canrifoedd yn ôl. Does dim gwahaniaeth. Ni fyddai yn cymryd llawer I beswadio unrhyw un o'r ffaith yma, fe ddyle fe ddim ta beth. Nawr wrth gwrs, mae yna ddatblygiadau technolegol wedi bod dros y canrifoedd, ac felly ar yr olwg allanol, mae lot o wahaniaeth. Ond yr un yw natur problemau dyn. Gellir gwely'r natur ddynol yn dod i'r wyneb drwy'r adeg, drwy gydol hanes I ni'n cael cenfigen, casineb, tymer ddrwg. Mae pobl yn dwyn eiddo pobl, dwyn pob math o bethau oddi ar pobl eraill. Does gan mwyafrif o bobl ddim anhawster I barddio enw da rhywun, os gellir elwa'n bersonol. Dyw'r pobl yn y capel ddim yn poeni am hynny. Heb sôn am yn y byd, I ni'n gweld. Os fedra I elwa, fe na I ddweud rhywbeth negyddol am rhywun arall. Fe hyn wastad wedi bod yn flaenllaw y mywydau pobl erioed. Fe ddaw aneddigrwydd mawr dros person pan nad yw yn cael ei ffordd. Dyw hwnna ddim wedi newid, nag yw? Ewch chi weld unrhyw rhan o'r byd, unrhyw rhan o gymdeithas, unrhyw adeg o hanes y byd, ac fe fyddwch chi yn dod ar draws pobl sydd yn mynd yn flin pan nad yw nhw'n cael ei ffordd. Pan dyn nhw ddim yn cael yr hyn maen nhw'n dymuno. Ar lefel fach I lefel fawr. I ni'n weld y dro ar ôl tro. Ond mae gair Duw yn dweud wrthyn ni sut ni'n gallu delio hyn a sut gellir gwella dyn o'r fath afiechyd. Mae hwnna'n sicr. Mae'r Beibl yn dweud wrthyn ni am y broblem, am natur ddynol sydd wastad yr un peth. Dim byd wedi newid. Does dim eisiau meddwl sut fedrwn ni cyhoeddi'r neges. Dim eisiau addasu y neges pan I chi meddwl am natur ddynol, achos yr un yw allwch chi ddarllen neges. Mae gen I lyfrau o Pregethodd Spurgeon sydd gannoedd o flynyddoedd yn ôl, falle faint yw 200, rhywbeth felly. Lloyd Jones, allan ni 60 mlynedd yn ôl. Allwch chi fynd I J.C. Ryle, dwi'n gallu cofio ddyddiadau fe, ond bod yna cwpl o gannoedd o flynyddoedd yn ôl. A mae'r bregeth I chi'n darllen gan y dynion hynny, yr un mor berthnasol, fe allan ni ddod â nhw fan hyn, dwi yn dod â dyfynu nhw o drwy dro, ond allan ni ddechrau darllen o'r gair cyntaf a gorffen ar yr gair olaf y bregeth, a mae yr union yr un mor berthnasol. Mi fydde neges gan Spurgeon, neges gan J.C. Ryle, neges gan Lloyd Jones, bydden nhw yr union neges I chi'n gweddio amdano, dylai'r cael ei gyhoeddi. Does dim wedi newid. Petach chi allu mynd ôl I Dewi Sant, fyddwch chi'n cael yr un neges ganddo fe, yr un yw'r broblem, yr un yw'r natur, a'r un yw'r ateb. Mae'r Beibl yn ddigon clir beth yw'r broblem, yn ddigon clir ar beth yw'r ateb. Mae'n dweud wrthyn ni sut gall dyn gwella o'r fath afiechyd a phechod, anfonodd ei weision I gyhoeddi'r ffordd o wella. O ddelio gyda'r broblem o bechod. Dyna yw'r proffwydi, fe anfono Dyw y proffwydi yn yr apostolion, ac yna mae wedi galw ei weinidogion I bregethu gair Dyw dros y canrifoedd. Dyna yw'r hanes I gyhoeddi'r ffordd gallwch chi wella o'r broblem sydd ganddoch chi. Ond dyma beth I ni'n gweld, yr un yw'r ymateb wedi bod erioed i'r gweision hynny. Natur ddynol yw gwrthod a gwrthryfela yn erbyn y neges, ac hefyd yr rhai sy'n cyhoeddi'r neges. Dyna oedd yn digwydd y proffwydi. Yr oedd Dyw yn rhoi neges i'r proffwydi, mi roedd nhw'n pregethu'r neges, mi roedd y pobl yn gwrthwynebu. Dyna be gafodd yr apostolion neges gan Dduw I bregethu, sut I wella o'i hafiechyd a'r bobl yn gwrando ac yn gwrthwynebu. Ond eto gyd yn ras Dduw oedd yna rai yn ymateb. Ond ar y cyfan, dyma be fydde'n wir.
mi fydde'r mwyafrif, fel yn ydde Jeremeia, wedi dyheu neu dymuno cael neges haws. Mi fydden nhw'n fodlon a neges, ond rho un haws i'w lyncu os gweled i dda Jeremeia. I ni'n fodlon cydnabod rhywbeth, achos i ni'n grefyddol. Ond gad i ni gario ymlaen gyda'n pechod, gad i ni gario ymlaen gyda'n balchder, a paid a wneud e mor llym. Rho neges haws Jeremeia, ac os na wneud i, fe newn ni wrando ar bobl sy'n rhoi neges haws i ni. A dyna beth sydd o'n blaen yn ni fan hyn. Na, dwi ddim yn wahanol, nag yw? Dwi ddim yn wahanol. Mae dyn yr un peth. Mae'r neges yr un peth, a mae'r ymateb yr un peth. A dyma beth ni'n weld. Wel, yn gyntaf, hoffwn i edrych ar y gwrthod y proffwyd. Yn ail, mynwesur ffals. Ac yn olaf, ceisiwch iachad. Wel, yn gyntaf, gwrthod y proffwyd. Adnod 11. Iachasant hefyd archoll merch fy mhobol yn ysgaf. Wel, mae'r gair ysgaf yn ddigon, diwe, i ddweud pa mor berthnasol yw e heddi. Gan ddwedyd, heddwch, heddwch, pryd nad oedd heddwch. Bron iawn, dyna fydde testyn y mwyafrif o capeli heddi, ond heb ddeall beth yw neges yr adnod. Mi fydden nhw'n dweud, heddwch, heddwch. Ond dyn nhw ddim yn pregethu am wir heddwch. A does dim heddwch. Ond maen nhw ddim y popeth yn iawn. Dewch, dilynwch fi. Mae gen i neges bach neis i chi. A fyddwch chi'n teimlo'n well am eich hunan. Bydd yn lles meddyliol arbennig. A newn ni dod â rhywbeth cysurus i chi. Heddwch, heddwch, popeth yn iawn. Sdim eisiau wylo, sdim eisiau crio, sdim eisiau digaloni am y sefyllfa. Dyma oedd y gwrthwyneb i neges Jeremeia, wrth gwrs, mae'n amlwg o'r darn. Nid dyma oedd Jeremeia yn pregethu. Ond dyma oedd y neges y gai proffwydi, heddwch, heddwch, pan nad oedd heddwch, ond mae e i'r llwy'r gwrthwyneb i neges Jeremeia. Ond am rybydd gafodd y bobl, mae'n holl benod, ond y dair adnod gyntaf, gyda'ch fi ddarllen y dair, mae'n erchill, ond dyma fe fydd yn cael ei caniatáu, dyma be mae dyn yn abal i'w wneud, ond mae Duw yn caniatáu ei farn, mae di wneud y dros y cynrifodd, ond mae di defnyddio y Caldeiaid er enghraifft i ddod ac ymosod ar bobl Dduw fel barn ar bobl Dduw. A trwy gydol hanes y byd, mae'r arglwydd wedi defnyddio gwahanol ddilliau i ddod â barn ar bobl Dduw. Mae'n od i ni'n byw mewn oes nawr, dyw hyd yn oed yr eglwys diwygiedig ddim yn gallu gweld, mae falle'n bai ni yw fod Cymru a Phrydain, os yn dynnu'r gair na, Lloegr yr Alban ac Iwerddon, os ydyn nhw fel maen nhw, i ni'n ddigon hawdd i ddweud pa mor ofnadwy yw'r byd, a beio'r prif weinidog, pwy bynnag yw'r prif weinidog o ba bynnag gwlad ar y pryd, a beio nhw am wneud y deddfa yma, heb feddwl, mae cyfrifoldeb ni fel y saint yw fod y wlad fel mae e. Bod ni wedi pechu, a fod yr arglwydd yn rhoi gwersi ni, dewch nôl at y fi fy mhobl, mae'n dweud, edifarhewch chi gynta, ond i ni mor dda yn dydyn ni fel pobl mewn eglwysi am beio'r byd, am eu hanfoesoldeb nhw. Heb feddwl mae lle'r eglwys yw edifarhau. Ond dyma'r broblem, mae'r eglwys bellach eisiau neges o heddwch. Neges bach neis. Pa mae'r holl farn yma'n digwydd ar y wlad. Mae'r arglwydd yn gallu defnyddio bob math o bethau. Ac gwrandewch ar hwn, adnod 1, yn yr amser hwnnw medda'r arglwydd, a dygant hwy esgyrn brenhinoedd Jwda, ac esgyrn ei dywysogion, ac esgyrn yr offeiriaid, ac esgyrn y proffwydi, ac esgyrn trigolion Jerusalem, allan o'i beddau, mae'n afiach, yn dwi? Am amharch. A hwy a'i teinant o flaen yr hael, o flaen y llead, a holl lu y nefoedd, yr rhai ag arasant hwy. A'r rhai a wasanaeth asant, a'r rhai a rhodiasant ar ei hôl, a'r rhai a geisiasant, a'r rhai a ddolasant i cheslu'r hwynt, ac nis cleddur yn domen ar wyneb y ddeiar y byddant, yr esgyrn yma, am hamharch, ac yna ac angau a ddewisir o flaen bywyd gan yr holl weddillion a dewir o'r teulu drwg hwn, yr rhai a dewir yn y lleoedd oll y gyrrais i hwynt yno, meddarglwydd y lleoedd. Pan ni'n clywed am sut y mae dyn heddi yn gallu ymateb,
Does dim byd yn syni ni sut y mae dyn yn gallu bihafio. Ond am neges oedd gan Jeremeia. Dychmygwch hwn, faint fydd yn fodlon wneud hwn heddi? Yr oedd Duw wedi galw Jeremeia i ddweud wrth y bobl yma mae oherwydd eu pechod nhw y byddant yn gwynebu'r fath gyflwr. Bai chi yw e. Dwi'n ddim yn mynd i ennill llawer o wahoddiadau i bregethu o gwmpas yr ardal nag yw. Chi ddim yn mynd i fod yn flaenllaw ar rhestr gwasanaethau, cynadleddoedd. Chi ddim yn mynd i fod y prif un nag ych. Os ych chi'n mynd i ddweud bai chi yw e. Dyna beth o Jeremeia yn goffa gwynebu. Oherwydd eu pechod nhw. I chi mynd i wynebu barn oherwydd eich pechod chi. Fe fi Duw yn ymweld â chi fel hyn, dychmygwch sefyll a chyhoeddi'r fath neges. Mae gan iddynt hwy droi cefn ar Dduw, gan iddynt droi at dduwiau marw yn hytrach na'r gwir bywiol Dduw, gan bo chi wedi troi at, os ydyn eisiau dynyddio fe mewn termau modern, gan bo chi wedi troi at ffurf ysgafn, neu fwy eithafol o llym a wedi wneud crefydd fel y Phariseiaid, o bod rhaid i chi cael gwisg arbennig, bod rhaid chi ymwahanu o'r byd, fod fel mynaich allan o'r byd, bod chi ddim yn rhan o'r gymdeithas, does ddim ots gen i pa un yw yr un bydol yn addoli fel diwiau paganaidd ac yn dawnsio gwmpas y lle, neu'r rhai mwyaf llym, yr un yw'r broblem, maen nhw wedi troi at eilyn addoliaeth. Maen nhw wedi troi oddi o'r gwir addoliad o'r Duw i ni'n credu yn y Beibl. Roedd rhain yn eog o blygu glin at rhywbeth arall, nid at y gwir Dduw. A mae Jeremeia yn galw arnynt, edifarhewch, trowch o'ch pechod, trowch o'ch eilyn addoliach. Dyma yw'r broblem i ni'n gwynebu. Chi sydd yn atebol am y broblem. Yr oedd angen iachad ar yr enaid, a dywed iddynt, mae yna feddyginiaeth ar gael. Mae rhaid bod gan y bobl rhyw fath o gydwybod yn pigo. Lle chi ddychmygu falle rhai yn 20, 30, 40, 50 falle yn cofio, dwi'n cofio pan oedd pethau chydig yn well. Dwi'n cofio'r neges yma'n cael ei rhoi o'r blaen. Ond i ni wedi symud ymlaen. Dyw pobl ddim yn gyfarwydd a pregethu fel Jeremeia heddi. Ydych chi ddychmygu na? Allen ni ddychmygu fe. Dwi wedi clywed e. Dyw pobl ddim eisiau clywed pregethu heddi. Mae rhaid maen nhw'n dweud, rhaid addasu'r oes fodern hon. Dyw'r oes fodern hon ddim yn licio neb i ddweud wrth nhw bod rhywbeth yn anghywir a bod rhywbeth yn iawn, a mae dyma'r ffordd i wneud e. Ac felly dyna sut mae plant yn cael ei magu, dyna beth mae pobl yn galw am o fewn y byd addysg, i ni ddim fod i ddweud bod rhywbeth yn anghywir bellach, ac felly ni'n gweld e'n rhemp trwy gydol y wlad, ac felly o'r pwlpit mae'n naturiol, mae'n mynd i ddigwydd. Dyw pobl ddim eisiau clywed pregethwr yn dweud wrth chi bod hwnna'n anghywir a mae hwn yn iawn. Achos dyw'r oes dyn nhw ddim gallu copio gyda fe. Chi'n mynd i ddechrau nhw. Ond tybiwn ni fod yna rai yna. Roedd ei cydwybod yn pigo tipyn bach. Rhyw atgof, dyna beth oedd yn cael ei ddweud. Ond wedyn, dyma'r broblem. Maen nhw'n llwyddo i wasgu fel awr. Anghofio, maen nhw'n cyfiawnhau ei safle bellach. Os ydyn nhw yn grefyddol ac mewn capel sydd llawer fwy ysgafn yn rhoi neges o heddwch, maen nhw wedi perswadio hunan, dyna sy'n fod. Maen nhw'n anghywir, ond maen nhw wedi llwyddo perswadio. Mae pawb yn neud e. Mae pawb wedi addasu'r neges rhywfaint. I ni ddim yn byw yn yr oes Victoria. Ni ddim yn codi'n llais. I ni eisiau siarad â pobl, fel beth ni'n un gyda nhw. Ni ddim eisiau fel beth ni'n edrych lawr ar unrhyw yn dweud wrth nhw bod nhw'n anghywir. I ni eisiau bod yn garedig. Mae'n sowndio mor dda yn diwe. A dyna tybiwn ni o Jeremeia yn gwynebu. Roedden nhw eisiau neges haws, ond nhw eisiau heddwch. Ac felly roedden nhw'n chwilio am gau proffwydi. Ond maen nhw'n ddigon cywir. Ond am freintiau gafodd y bobl, maen nhw wedi cael y gyfraith, maen nhw wedi cael y proffwydi.
Ond falle rhywle roedd na rhyw argyhoeddi, ond oedd nhw wedi wasgu fel awr. Oedd nhw ddigon hapus ei byd yn ei hunan gyfiawnder, yn ei balchder, yn ei pleserau, ac felly doedd nhw ddim am glywed unrhyw rybydd gan Jeremeia. Yn sicr, doedd nhw ddim eisiau clywed mai bai nhw oedd e. Ac felly be wnaethon nhw oedd croesawu gai proffwydi. Unrhyw beth oedd yn dod yn neges mwy cysurus iddyn nhw. Yn sicr, os nad oedd condemniad arnynt hwy yr oedden nhw'n hapus. Os o'n nhw'n gallu dod, allwch chi bron iawn dweud, os allwch chi dod i oedfa, cael oedfa uniongred, Calfinaidd, na dyfynnu Spurgeon nes ymlaen, ond i gael neges gywir, mae popeth yn ei le, a chi'n dod mewn yn yr union yr un ffordd, ac chi'n gadael yn yr union ffordd a deithoch chi mewn, yna maen nhw'n hapus. I ni'n efengylaeth. Popeth yn iawn. Sydd yn fy marn ni o beth dwi'n gallu darllen, o dyna wrth i fi baratoi, dyna fel o'n i'n ei weld e, union rhywun fath a cyfnod Jeremeia. Honna'r rhain iddyn dod yn enw'r arglwydd, ond nid oedd Duw wedi hanfon. Dyna'r broblem, yr oedd y gai proffwydi yn honni bod nhw'n dod yn enw Duw. Duw Israel. Ond nid oedd Duw wedi ei hanfon nhw. Doedden nhw ddim yn weisio i'r arglwydd, mi roeddent yn gai athrawon. Ond o'n nhw'n awgrymu ffordd haws i wella'r afiechyd, i achasant hefyd archoll merch fy mhobl yn ysgafn. Maen nhw'n chwarae lawr yr afiechyd i ddechrau gyda fe. Dwi ddim mor ddifrifol a beth ych chi'n meddwl. Yn sicr, does ddim gymaint o gyfrifoldeb yn ni. Ac felly, gan nad yw'r afiechyd mor ddifrifol, dyw'r feddyginiaeth hefyd ddim yr un peth. Ceir meddyginiaeth hawdd ysgafn. Y darlun yw, mae fel meddyg yn dod a rhoi tabled ar gyfer cur pen yn hytrach na llawdriniaeth angen reidio. Dyna yw'r darlun. Mae fel dweud bod rhywun wedi cael cyllell wedi cael ei gwthio mewn i'w stumog nhw, a chi'n rhoi plaster bach dros y briw. Chi ddim yn selio'r clwyf gyda rhywbeth sy'n cadw air rhag mynd mewn, a'r gwaed rhag dod mas, chi'n mynd i dim byd o'r fath, maen nhw'n rhoi plaster bach. A falle meddwl, wel, does dwi'n yn gweud i dim mwy, a dwi'n yn poeni beth sy'n digwydd o dan y croen, bod y claf yn gweidi farwolaeth o tu fewn, mae'r gilled di mynd reit mewn, ond nawr maen nhw wedi cuddio'r clwy, maen nhw'n meddwl, mae popeth yn iawn sy'n eisiau ni boeni bod mae'r claf yn iawn. A dyna'r math o bregethu oedd yn digwydd yn yr Hen Testament, y Testament Newydd, yn y cyfnod oedd y Phariseaid, ac yna drwy gydol hanes yr eglwys sy'n ni'n weld, ac yn sicr i ni'n gweld y heddi, mae e fel rhyw rhoi plaster bach dros y briw. Dwi'n rhai yn dweud hyn, wel bydde wedi bod yn haws petai ti wedi dweud y tipyn bach yn dywelach, a ddim wedi bod mor flin. Wel, sdim lot allai ddweud i'r rheini. Achos os ych chi wedi gweld claf, lle mae yna gillell di mynd mewn i'w stumog nhw, a mae'r bywyd yn llifo mas o nhw, gwau chi am rhoi plaster drosto fe. Ond dyna be mae'r gai proffwydio, ond wedyn y darlun yw, wedi ddim mor ddifrifol a cyllell yn y stumog, i ni'n sôn am beth ysbrydol. Dyna fel, maen nhw'n siarad, a maen nhw'n chwarae lawr y broblem, maen nhw'n chwarae lawr tragwyddoldeb, maen nhw'n chwarae lawr bod capel sydd yn dal 600, mae dim ond llon llaw sydd ni, ac i ni'n gweld, dwi ddim yn gymryd y broblem, falle mae problem chi yw e, achos petai chi'n ysgyfnhau tipyn bach, fyddwch chi'n cael y dorf fewn. Sydd yn wir. Broblem yw, os ni'n cario ymlaen i fod yn ffyddlon, bydd y dorf yn dod mewn, a wedyn bydden nhw'n mynd yn reit gloi os ych chi'n mynd nôl i fod yn ffyddlon. Achos oedd y gai proffwydi yn llenwi'r bobl gyda gobaith ffals. Meddyliant am ffyrdd llai eithafol trwy gadw'r bobl yn hapus. Ond nhw'n dweud, triwch hwn, os newch chi dalu'r fyddin, fydden nhw ddim yn ei gymaint i chi, llwgwr o brwyo. Newch unrhyw beth, ond nhw'n dod â pob math o atebion i ddelio gyda'r broblem, ond y ffyrdd anghywir.
Dywedan fod heddwch, heddwch, pan nad oedd heddwch. O'n nhw'n trio dweud i'r pobl, doedd e ddim mor wael wedi'r cyfan. Mae Spurgeon yn dweud hwn. Mae mor hyfryd i ddarllen Spurgeon a Ryle a Lloyd Jones a'r ein i gyd. Achos chi'n meddwl ambell waith, mae rai fi ddweud, chi'n meddwl, wel dwi'n meddwl yn aml, fi'n meddwl, wel, oeddi'r pobl yma sy'n beirniadu, oes gan nhw le, oeddi hwn tym bach yn rhy eithafol. Achos chi'n meddwl, sneb yn gwrando, sneb eisiau fe, a chi'n meddwl, falle bod na bwynt, falle, am eiliad, mae'n ofnadwy i feddwl bod ni'n meddwl fel hyn, am gyffes. Ond mewn eiliad o wendid i chi'n meddwl, dyw pobl ddim eisiau clywed, a falle, ydy ni wedi cael yn anghywir? Na, dwi ddim yn cytuno bod ni wedi cael yn anghywir, ond mae'r un drwg yn dod â sibrwd eich chi, bore di llun fel arfer. Spurgeon, felly pan chi'n darllen Spurgeon, mae'n eich chi teimlo well. Wrth gwrs, mae i gyd yn gair Duw hefyd, ond mae pobl wedi newid gair Duw gymaint. Mae'n neis i glywed rhywun fel Spurgeon. Mae'n disgrifio sut oedden nhw'n gweithio. Mae'n dweud, mae'n rhoi darlun i ni, pan ddaw gwenieithwyr, y rai sydd yn siarad geiriau neis amdano chi. Chi wedi clywed pobl fel hyn, a mae'n troi arnoch chi rhywfaint, maen nhw'n dod, i chi'n berson neis. Chi'n mor dalentog. Maen nhw'n dweud wrth rhywun, chi wedi cwrdd o hwn yn gret. A chymod, mae'n anhygoel, mae'n gweithio bob tro. Pan mae rhywun yn dweud na, dwi'n bod fi wedi cael yn aml iawn, ond pan mae'n digwydd, chi'n meddwl, na berson neis. Maen nhw wedi dweud rhywbeth neis amdano fi. Gwenieithwyr. Pobl sy'n siarad gyda gwen, ond i chi'n gwybod, dyn nhw ddim wir yn golygu. Be maen nhw'n golygu? Ond dyma'r broblem, pan maen nhw'n dweud bod chi'n dda ac yn ddoeth ac yn dalentog, dyma beth sydd yn digwydd yw, byddwn yn dod i'r casgliad bod ni'n hoffi nhw, achos bod nhw'n hoffi fi. A mae'n rhaid bod nhw'n iawn, achos maen nhw wedi gwerbyd da yno fi. Yn sicr, dwi'n mynd i hoffi nhw mwy na'r rhain, achos mae hwn draw fyny'n dwi'n dweud rhywbeth negyddol amdano fi. Felly os dwi'n dweud rhywbeth negyddol amdano fi, ond mae hwn neu hon dwi'n rhywbeth neis amdano fi, rhain dwi'n licio, mae rhain mor dda. Mae dyna beth o Spurgeon yn dweud, fel yma'n gweithio. A felly gweithiodd y gai broffwydi. Dyma beth oedd y gai broffwydi yn neud. Oedd Jeremeia yn pregethu'r gwirionedd ac yn dweud beth oedd y sefyllfa ac yn cwestiynu ble oedd rhain yn sefyll. Oedd y gai broffwydi yn dweud, na, i chi'n iawn, chi'n mynd i'r nefoedd. Mae popeth yn iawn. I chi'n neud y pethau iawn, chi'n dod. Does dim wedi newid. Maen nhw'n dweud, dyw'r sefyllfa ddim mor ddifrifol ac mae'r rhain honni. Does dim angen fod fel Jeremeia mor eithafol. Nid oes angen bod mor llym, nid oes angen bywyd mor gul. Does dim disgwyliadau chi. Falle, cyn belled bod chi'n dod i'r capel, mae'n iawn. Sdim eisiau chi byw bywyd wedi ymwahanio'r byd. Fe ddaw hwnna, falle ddaw e ddim. Ond os ych chi'n neud proffes, mae'n mae'n iawn. Chi'n mynd i'r nefoedd, a fe fydd yn iawn. Dim ond bod chi'n trial eich gorau. Dim ond bod chi'n trial eich gorau. Dim byd wedi newid o ddyddiau Jeremeia. Symud ymlaen. Yn ail, mae'n wesu'r ffals. Heddwch, pryd nad oedd heddwch. Bu llawer yn gwrthod y neges. Gan sicr, mae mwyafrif yn gwrthod y neges. Gan iddynt fethu sylwi ei bod mewn angen. Dyn nhw ddim yn sylweddoli bod nhw'n sâl. Yn ysbrydol marw. Maen nhw'n edrych ar weinidogion Duw a meddwl, am beth i chi'n mwydro. Pam yr holl ffys? Dyna beth mae'r byd yn meddwl. Dyn nhw ddim yn gallu deall. Gydewch chi ni gymharu'r oedfa hon a canol Caerdydd prynhawn yma. Mae'n braf. Glywes i rhyw eitem, nithwr yn dweud, gofyn, beth ych chi'n hoffi fwyaf am yr achlysur yma? Y bar. Y canu. Dyna, ond y bar oedd y peth. Y peint.
A oedd yna rhyw enw ddiod arall sydd wedi rhewi yn ôl pob sôn. Sa'n gallu cofio'r enw'r ddiod. A wedyn gafodd ei, mae pawb yn dweud bod hwnna'n neis. Ie, y bar. A mae hwnna'n digwydd prynhawn yma. Yr eiliad yma, tybio ni, mae'n gorlifo. A mae oedfa ni. A byddai'r rhain dweud, wel, beth am chi canslo'r oedfa i rhywbeth arall? Wel, ddim yn y gwahaniaeth, ond chi'n pregethu pethau negyddol amdano ni. Chi'n pregethu pethau llym amdano ni. Mae eisiau chi dyfrio fel awr. Mae eisiau chi fod tipyn bach fwy neis i ni. Mae eisiau chi talu ni do mewn. Dwch a bwyd i ni. Dwch a cyngerdd i ni. Dwch a cwbl o pizzas. Fy chi'n oce. Newch rhywbeth gwahanol i ddod â ni mewn, a ddedown ni am gyfnod, os ddewch chi a gynger bach, dewn ni fewn. Ond os ych chi'n disgwyl i ni ddod i oedfa i rando rhywun sy'n bron yn 60, a'i wall yn wyn, yn codi lais ac yn dweud bod ni'n bechaduriaid ac ar ein ffordd i golledigaeth, yna maen nhw'n dweud dys ddim syndod bod ni ddim yn dod i'r... Ni eisiau clywed rhywbeth arall. I ni ddim yn sal, i ni'n hapus, i ni'n joio, i ni'n meddwl, i ni'n partio, i ni'n ei gymaint o bethau, ni'n ffain, diolch yn fawr, ac os i ni eisiau capel fewn i'r un lawr y lôn, achos maen nhw'n cael parti bob sil. Ni'n byw bywydau da, ni'n helpu pobl eraill, dydyn ni ddim yn gwneud niwed i neb. Sicr, dyn nhw ddim eisiau dod i oedfa fel hon. Na? Mae'n amlwg, ni'n gallu deall. Does dim cymhariaeth. Does dim cymhariaeth i beth i ni'n cynnig fan hyn a beth mae'r byd yn cynnig, ac maen nhw'n edrych arno ni fel pobl llym, pobl hearnaidd, pobl diflas, pobl boring. Ac edrychwch ar eich gwisg. O leia, dewch i'r capel yn eich jeans a crysau tipych o dob yn siwt. O leia, newch i ni deimlo'n gyffyrddus wrth i chi ddod. Peidiwch â wneud i ni deimlo bod chi'n edrych lawr arno ni. Dyna beth mae'r eglwys fodern yn dweud. Ac felly dyna gyfiawnhau gwisgo lawr. A beth sy'n digwydd yn y capeli? Mae'r holl oedfa di newid, mae'r wisg di newid, mae'r neges di newid, mae popeth wedi newid. Pam? A meddwl, wel, dyna ffordd i gyrraedd pobl. Heddwch, heddwch. Pan nad oes heddwch. Beth sy'n wir yw, dyw'r rhain ddim eisiau clywed, maen nhw'n gwrthod clywed, dyn nhw ddim eisiau clywed. Mae'n atgas beth i ni'n dweud. Dyn nhw ddim eisiau dim byd i dynnu ffwrdd o'i pleser a'i balchder. Mae'r pethau i ni'n sôn amdano mor bell o unrhyw ystyriaeth sydd ganddynt. Sut i ni'n mynd i gyrraedd nhw? Mae mor dorcalonus. Ond chi'n gwybod beth, mae'r ateb, yr un ateb trwy gydol ysgrythyr, dim ond yr ysbryd glân, dim ond Duw gallu perswadio. Fe all Duw prynhawn yma agor llygaid eneidiau'r dall i weld ei hangen am Grist. Fe all yr ysbryd glân dangos iddynt ei diwedd heb edifeirwch. Ond os oes unrhyw gydnabyddiaeth, i ni'n sôn am y byd fyna sydd heb unrhyw gydnabyddiaeth, ond petai na gydnabyddiaeth o'r broblem, ac fod angen paratoad o ryw fath ar gyfer gweld Duw. Gadewch i ni symud o'r byd i'r rhai sydd yn weddol grefyddol, a bod nhw'n cydnabod nad yw di'n cweith be ddyle fe fod, a na falle nad ydyn nhw'n cweith be ddyle nhw fod, a bod yna Dduw, a byddwn ni yn sefyll o'i flaen ryw fath. Mae mor drist i'w gweld neges gau proffwydi yn cael ei gyhoeddi iddynt hwy ac yn cael ei fynwesu. Ond dyna welwn heddi eto, rhai yn meddwl bydd digon o amser cyn diwedd ei bywydau i droi at Duw. Os ceir unrhyw barodrwydd i'w wrando ar neges Duw, maent yn fwy parod i'w wrando ar neges cysurus. Achos yn sicr, 120 o flynyddoedd ers diwygiad, be maen nhw wedi dod i'r casgliad yw hyn, i ni ddim yn gallu pregethu felly mwyach. Dyw pobl ddim yn gallu llyncio'r fath pregethu. Spurgeon yn rhybuddio, sut fod cymaint yn ceisio yr iachad ffals?
Sut fod na ymhlith yr rai crefyddol yn fodlon rhoi bandais dros fryw yn hytrach na delio ar y fiechyd? Sut bod na'n bosib? Sut bod nhw'n mynwesu'r hyn sydd yn ffals pan mae mor ddifrifol? A'r ateb oedd yn dweud yw hyn, maent yn mwynhau'r pethau da, maen nhw'n mwynhau crefydd. Dyma be mae Spurgeon, os ych chi'n mynd i wrando ar unrhyw beth, gwrandewch ar hwn. Mae hwn yn bwysig i'r rhai sy'n mewn capel. I gyrraedd yr rai tu fas, mae angen i'r ysbryd glân weithio arno ni fel Cristnogion i wneud ni'n dduwiol ac yn ysbrydol ac yn sanctaidd. Ac i gyd gerdded gyda nhw yn ein tai, yn ein cartrefi, yn ein gweithle, ac i fod mor bir ac y gallwn ni. Dyna yw efengylu, yw sancteiddrwydd. A gweddio bydd yr ysbryd glân yn agor i llyged nhw i ddangos i diweddau tynnu nhw mewn i gliwyr efengyl. Ond, ar wahân i na, fyddwn ni byth yn cael nhw mewn i'r eglwys. Rhaid yr ysbryd glân weithio, felly mae wedi dweud beth yw yn rhannu sancteiddrwydd. Ond, beth am yr rhai sy'n dod mewn i gapel? Dyma beth sy'n fwy brawychus, beth am y rhai sy'n dod mewn i gapel efengyledd? Achos hwn sy'n berthnasol. Achos dyma beth mae Spurgeon yn dweud, maent yn mwynhau'r pethau da. Mae'r rhain yn mwynhau crefydd, maen nhw'n mwynhau capel, maen nhw'n mwynhau canu emynau, maen nhw'n mwynhau gwrando ar negeseuon. Ac erbyn hyn, does dim mwynhad ar wrando ar bregethau. Ni'n gwybod na, dyw pobl ddim yn licio pregethu. Gwell ganddyn nhw neges neu ddarlith. Llais tyner, cysurus, a rhywbeth cadarnhaol. Ac os eisiau rhywbeth chydig o negyddol, dod o fe mewn a dod â'r cadarnhaol i foddi'r negyddol. Mae'n clodfori y lleia mewn bywyd a phosib, neu o leiaf, clodfori'r cnawdol, yr allanol. Maen nhw'n clodfori'r elfennau bach yna. Maen nhw'n dweud, wel, ti'n darllen dy Feibl? Mae hwnna'n rhywbeth. Ti'n rhoi i'r tlawd? Ti mor neis gyda'r tlawd? Mae hwnna'n beth da. A maen nhw'n dyrchafu'r pethau allanol yna. Y pethau mae pobl yn gallu wneud. Chi'n gymaint o help. Chi'n gwybod be fyddwn ni'n gwneud hebddo chi? Chi'n helpu gyda'r bwyd? Chi'n glanhau'r capel? Chi'n fodlon rhoi lift i bobl? Chi'n mor dda? Ti'n bach o gwenieithwyr fan hyn, does? Neu di bobl teimlo'n well, heddwch, ond dyn nhw ddim wedi deall yr efengyl. Ond maen nhw'n licio capel. Chos nhw'n teimlo'n saff yn y capel. Yn sicr, yn ydde Jeremeia, hoffant rhain gymaint mwy na'r gwas ffyddlon. Ond nhw'n hoffi rhain oedd yn dod â neges i wneud chi deimlo'n well. Ti'n Cristion. Na i ddyfynnu Spurgeon, wrth gwrs dwi wedi cyfeithio fe'r Gymraeg, a dyma beth mae'n dweud, os yw'r cyfeithiad yn iawn, gewch chi chwilio am yr cyfeithiad yn Saesneg i weld pa mor gywir yw e, ond cyfeithiad bras. Mae Spurgeon yn dweud hyn, mae llawer yn gadarn yn ei hathrawiaeth. Wel, wrth gwrs, oes gwahanol. Does dim llawer yn dod i gapel dyn ni dydde hyn, a pryn llai beth sydd yn gadarn i hathrawiaeth yn y capeli heddi, felly ni ddim cweit mor dda hyn. Mae'n gwneud yn sefyllfa ni waith na Spurgeon. Yn y Spurgeon oedd yn dweud hyn, mae yna lawer yn gadarn yn ei hathrawiaeth, maen nhw'n uniongred, maen nhw'n efengylaidd ac maen nhw'n galfinaidd. Dyna beth o Spurgeon yn dweud. Cadarn mewn hathrawiaeth, uniongred, efengylaidd, calfinaidd. Maent yn gwrthwynebu yn ffyrnig unrhyw athrawiaeth sydd yn groes i'r ysgrythyr. Maen nhw'n dadlau gyda chi, i ni ddim yn cytuno bod chi'n bedyddio plant, i ni'n bedyddwyr credinwyr, i ni mor gadar, neu ffordd arall rownd. Mae rhai sy'n credu mewn bedyddio plant yn dweud, ni ddim yn hapus gyda chi achos i chi ddim yn bedyddio'ch plant. A maen nhw'n dadlau am athrawiaeth, maen nhw'n gadarn ar ei athrawiaeth, maen nhw'n ffyrnig amdano fe, maen nhw'n dweud, dyma sut dyle eglwys cael ei redeg gyda diaconiaid a heniriaid a beth yw hwn allan. Maen nhw'n gadar ar hwnna, maen nhw'n gadar ar diwedd y byd. A pan ddaw Iesu Grist yn ôl, maen nhw'n arbenigwyr ar ddiwedd y byd. Sut mae Iesu Grist yn mynd i ddod yn ôl. Ond edrychwch chi am ras a sancteiddrwydd yn ei bywydau, chi methu weld e mor hawdd. Ond maen nhw'n gadarn yn ei hathrawiaeth. Mae Spurgeon yn mynd ymlaen. Nid
ydych yn iachau briw drwy osod defnydd brenhinol drosto. Hynny yw, os gewch chi darn o glwtyn neu plaster gan frenin a roed y defnydd yna, sef y defnydd gorau cymorth cyntaf gallwch chi gael ar wyneb ddaear, yr un mwyaf drud, yr un sydd wedi cael ei lanhau fwyaf, ac yn tynnu fe mas o'r bag a'i roed ar y briw, dyw hwnna ddim yn helpu, dyw e ddim yn ei gwahaniaeth. Felly y darnyn yw, os ych chi'n defnyddio calfiniaeth, eich cred efengyledd, bod chi'n uniongred ac yn rhoi hwnna dros y briw, dwi'n gwneud dim gwahaniaeth, mae'r briw dal yno. Hynny yw, i guddio natur pechadurus o dan credoau cadarn mae Spurgeon yn dweud, a dyma i ddyfynu Spurgeon, nid iachawdwriaeth yw hyn. Neu yn fy ngeiriau fi, sef yr un peth o Spurgeon, nid gwir Gristnogaeth yw hyn. Rhywbeth fals yw e. Os nad yw yn effeithio'r galon a'r bywyd, yna ofer yw e. Os nad yw yn delio ar briw, ac os nad ar ôl tynnu'r briw o'na, yr afiechyd, y pechod o'na, a delio gyda fe, os na gwelir effaith hwnna, yna ofer yw e. Fedrwn ni ddim yn yr oes hon ddod yn agos at y safon oedd yn adeg Spurgeon hyd yn oed. Nid llawer sydd yn dod y sefyll dros unrhyw athrawiad ysgrythurol. O blith y sawl sydd ar rhywfaint o ddiddordeb, nid oes llawer o ots ganddynt am unrhyw beth athrawiaethol. Ond cyn belled nad yw yn amharu gormod ar fy enaid ar fy mywyd. Cyn belled gall ddyrchafu fy hun. Y neges cynrifoedd yn ôl yn ydde Jeremeia, dyddiau Spurgeon oedd hyn. A dyma be mae Spurgeon yn dweud yn dyfynu fy to. Credwch eich bod yn iawn ac yr ydych chi'n iawn. Dyna'r neges oedd yn dweud oedd y gair perfwdi yn dweud. Credwch eich bod yn iawn ac yr ydych yn iawn. A mae Spurgeon yn dweud, dyna yw efengyl llawer o bobl yn ei ddyddiau fe, fel yn ydde Jeremeia. Ond be mae Spurgeon yn dweud, ond nid efengyl Iesu Grist ydyw. Mae'n efengyl, ond nid yr un iawn. Un ffals yw e. O, chi'n dweud bod chi'n credu, a chi'n credu bod chi'n iawn, a chi wedi profesu Crist, felly mae popeth yn iawn. Cariwch ymlaen. Sym os chi'n dweud capel, sym os chi'n chwarae ar byd. Sym os chi byth yn darllen iair, sym os chi'n ceisio wyneb, sym os chi ddim yn byw i oganeddu Duw trwy'r amser, ond chi wedi profesu. Chi'n dod i'r cwrdd o dro i dro. Beth o Spurgeon yn dweud, byddwch ofalus, achos nid dyna efengyl Crist. Felly cymerwch yr hybydd nad ydych yn pwyso ar grefydd ffals. Peidiwch a rhoed y grefydd efengylaidd uniongred calfinaidd fel plaster, fel rhyw fandais dros y briw, a dydych chi ddim wedi delio ar briw. Rhaid delio ar briw. Dyna'r gwir efengyl, ma'ch problem chi'n anferth. A dim ond un ateb sydd, a'r ateb yw Iesu Grist. Dyna beth o Jeremeia yn dweud. Wel, yn fyr i orffen, ceisiwch iachad. Beth o Jeremeia yn dweud, a mae Spurgeon eto, nes i ddarllen tipyn o Spurgeon ar fan hyn. Dyma ar ôl dweud beth nath yn cyfeirio at Jeremeia 17, adnod 14. Mae'r ateb yn llyfr Jeremeia. A dyma yw'r ateb i ni heddi. Iacha fi o arglwydd, a mi a iacheir, achub fi, a mi a achubir, cynnes tydi yw fy moliant. Mae'n syml yn dweud. Ond yn yr adnod yna, mae'n dangos i ni fod yna afiechyd angheuol, a mae'n dangos i ni'r feddyginiaeth. Mae'r afiechyd, mae'r pechod, mae'r ateb, mae Crist. Mae popeth yna. Be mae'n dweud yw, peidiwch ceisio crefydd haws. Peidiwch cael eich denu gan rai nad ydynt wedi galw gan yr arglwydd. Dyna'r neges gyntaf fyddwn ni'n rhoi yw hyn. Mae'n dragedy. Sawl sy'n mewn capeli sy'n galw yn efengyledd, sydd â dynion yn pregethu, sydd erioed wedi galw gan Ddew i bregethu. Hunan gosodedig maen nhw wedi gosod eu hunan pam, nhw'n ddad a plant bach. Mae dawn dyn nhw
oedd yn athro, achos bod yn athro mae'n dda da pobl ifanc, felly wneud y cwr pobl ifanc ar ôl blwyddyn y ddwy gyda pobl ifanc, mae geith y bregethu fi, ac ar ôl bregethu cyflwythau, cerir weinidogedd, ceri wneud hyn, ceri wneud y llall, ac yna ni'n cael pobl sydd yn meddwl, maen nhw wedi gosod eu hunain, mae pobl wedi dweud, ti'n eitha da, gei di wneud e, ac maen nhw'n pregethu heddwch, a does dim heddwch. A rhaid gofyn y cwestiwn, a di'r rheini wedi deall yr Efengil? Hynny yw, a di nhw'n Gristnogion? Pidwch a dweud y fath beth. Mae hwnna eithafol. Dweud bod nhw ddim yn Gristnogion. Cofio dweud yna yn y coleg unwaith am pobl rhyddfrydol a ges i'r fath ymateb. Oedd y fath ffyrnigedd bod fi'n cwestiynu fod pregethwr ddim yn Gristion. Peidiwch cael eich perswadio i ddilyn crefydd sydd yn fwy llac, gan ei fod yn well ganddoch chi. Sawl un sydd wedi dros y blynyddoedd gadael capeli lle mae'r Efengil yn cael ei phregethu i fynd i gapel sydd yn fwy llac. Sydd yn fwy agored. Dal i enwi Crist, dal i ddod y tonau sydd yn eich i symud nôl ymlaen, neu chi deimlo'n neis wrth chi ganu, chi'n ail ganu'r linell ar ôl linell. Chi'n teimlo'n neis, maen nhw'n garedig iawn i chi, maen nhw'n neud pob math o beth, maen nhw'n lot o fwyd i chi, maen nhw'n wir yn edrych rôl, maen nhw'n clydfori chi, maen nhw'n gadael i chi arwain ambell i gwrdd. Gwen ieithwyr. Ti'n arwain y pobl ifanc, ti'n mor dda y pobl ifanc. Talent fel ti, mae eisiau fe. Felly maen nhw'n mynd i llefydd sydd yn fwy llac. Ond yr hybydd gan Jeremeia, peidiwch cael eich twyllo. Nad yw'r broblem yn fwy difrifol a hynny. Gofynnwch a yw eich proffes yn peri chi dystio, mae pechadur yw fy enw. A yw hwnna'n wir. A ydych chi'n gallu dweud hyn, dwi'n gwybod mae pechadur yw fy enw. Ac fel, os ych chi'n Gristion, bod chi'n deffro bob bore mynd, diolch i ti yr holl alluog Dduw. Dy fod wedi maddau rhywun fel fi. A dwi'n methu dod dros y peth bod ti wedi maddau, wedi golchi rhywun fel fi. A ydych chi'n teimlo felly? Ydych chi'n cyffesu mai pechadur aflan ydych? Bod eich gorau fel bratiau bydron? Oes yna un sydd yn gwrando, sydd wedi dod trwy ras i weld ei cyflwr. Ac efallai wedi trio pob math o bethau i wella ei hunan, ond yn methu, wel, dewch at yr un sydd yn cynnig gwir iachafi o arglwydd. Iachafi, mae'r arglwydd yn gallu cynnig gwir iachad i'r enaid. Ond rhaid i chi weld beth yw'r afiechyd yn y lle cyntaf. Rhaid i chi weld difrifoldeb eich cyflwr, eich bod chi'n golledig ac yn heiddi barn, ac mae pechadur yw eich enw, ac bod chi'n gwybod does dim gobaith i mi ar wahân i Grist yr Efengil, a dim ond fe a bod wedi dod yn waglaw a droed y groes, a mae mod i wedi gweld ei fywyd ei fod e wedi byw bywyd perffaith yn fy lle, wedi cadw'r gyfraith yn fy lle, ei fod i roed ei ddwylo pur ar led, a fod y gwaed yn pistillo, a bod yr arglwydd wedi dioddef ar y groes, fod y tad wedi cosbi Crist gyda effer i bob un o'i blant am dragwyddoldeb, a fod e yno yn cael ei gosbi am bob un pechod dwi wedi wneud. Mae'r peth y tu hwnt i mi, a dych chi wedi dod at droed y groes lle mae hwn yn cynnig eich maddau chi'n llwyr. Achos dim ond Crist gall wneud y llawdriniaeth yma i ddelio gyda'r fath afiechyd. Oes yna rhai sydd wedi mynwesu capel, neu athrawiaeth, neu ffordd o fyw. Os oes na, deffrwch. Ystyriwch hyn. Mae rhywellhad dros dro yw hwnna, gorchuddio'r bryw. Dyna'r broblem, dyna beth ni'n gweld pan mae pobl yn pacio bags a mynd. Falle bod nhw wedi dod i weld. Mae well gen i bandais i orchuddio'r bryw. Rhyw wellhad ysgafn. A dwi'n gallu cario ymlaen gyda fy mywyd. Ond mae gwir Efengil Crist yw'r rhaid dod yn waglaw heb obaith, yn dyheu am drigaredd at droed y groes ac at Iesu Grist yn unig. Plediwch am iachad yr enaid, neu fel mae Jeremeia hefyd yn dweud, am achubiaeth yr enaid. Dewch
yn edifar, dewch yn waglaw, heb unrhyw ymdrechion o'ch hunan, heb unrhyw grefydd o'ch hunan, heb unrhyw athrawiaethau uniongred, calfinaidd, efengylaidd eich hunan. Dewch fel pechadur brwnt at droed y groes. Byddwch barod i gyffesu eich balchder, ac i droi o'ch balchder ac edifarhau o'ch crefydd hyd yn oed. Dewch at ei groes, lle gellir golchi'r pob staen i ffwrdd. Dewch at y man lle talodd Crist yn llawn am eich dyled. Y gobaith yw eich bod wedi dod at y man o ymdeimlad o anobaith. Anobaith yn eich gallu i gyrraedd safon Duw a'i foliant ef, ac yn yr anobaith. Dyna pryd mae achubiaeth yn digwydd. Sut mae'n digwydd ni ddim yn gwybod. Ni'n gallu disgrifio'r athrawiaeth i chi, ond mae'n ddirgelwch. Pan mae'r enaid yn dod yn waglaw at Grist, ac yn gweld mae Crist yn unig yw'r ateb. Mae wedi gweld difrifoldeb ei gyflwr. Mae wedi gweld mawredd Crist. Ac wrth ddod y mae e'n profi trigaredd Crist. Y mae Crist yn delio'n dyner gyda fe nawr. Mae wedi delio'n eitha ffyrnig gyda fo'r blaen yn dangos i bechod, ond nawr mae tynerwch yr efengil. Achos be mae Crist yn neud? Mae'n dal yr enaid yma. Mae'n golchi'r enaid yn dyner bob staen, bob briw gyda'i waed, nes ei fod yn wynach na'r eira. Mae'n teimlo noeth, mae'n rhoi ei gyfiawnder iddo. Mae'n ei wisgo fe a'i gyfiawnder e. Ond mae'r enaid, mae'n bryderus, mae'n teimlo dwi ddim yn ddigon da. A mae Crist yn dweud, wrth gwrs ti ddim yn ddigon da, ond fi wedi rhoi cyfiawnder fy hun i ti, fy mherffeithrwydd. Mi rwy ti'n berffaith yng Nghrist, ac bron y tad, a mae'n gweld enaid pur glân yng Nghrist. Mae Crist i fadda fe, mae di olchi fe, mae di wisgo fe. A dyna gobaith yr efengil, a dyna beth oedd Jeremeia yn pregethu. Ond oedd pobl ddim yn licio Jeremeia, ond oedd ddim yn licio'r neges, ond oedd licio pobl yn dod ar y neges ffals, achos oedd e'n lot fwy cysurus i'r glist. Heddwch, heddwch. Dyna beth oedd nhw'n dweud. Pan pryd nad oedd heddwch, gwai nhw am wneud y fath beth. A gwai ni os i ni'n eog o wneud y fath beth. Ond o am nerth i fod yn ffyddlon i bregethu y gwir efengil. Cymerwch rhybydd. Ond dewch at Grist, fe mae Jeremeia'n dweud, ia cha fi o arglwydd. Os oes yna enaid sy'n gwrando, dyma'r geiriau sydd eisiau chi pledio. Dyma'r union eiriau, dyma beth sydd angen i fod yn ysbryd eich enaid chi. Dyma'r ebychiad, dyma'r math o ebychiad. Ia cha fi o arglwydd. A mi a iachir. Dyna sicrwydd i chi. Os wyt ti'n iachau, fyddai'n cael fy iachau. Achub fi, a mi a achubir. Pam? Cynnes ti yw fy moliant. Ti sy'n neud y cyfan. Felly dewch at Grist. Tra fod yn agos, tra fod yn gyfle. Ac i'r sawl a ddaw ato fel hyn. Ni fydd na wrthodiad. Ni fydd yn troi yr un enaid i ffwrdd. Gadewch i ni weddio. O Dduw, i ni yn diolch i ti am yr arglwydd Iesu Grist, ac yn diolch am yr efengil. Ac o Dduw yn gweddio, bydde di trwy dy ras yn gweithio yn nerthol, a bydde di yn agor llygaid y deillion iddynt weld. Yr rhai sydd yn ddi-gapel, o Dduw, tyr di, agor eu llygaid i weld eu hangen, ac arwain nhw at y fan lle bydd yr efengil yn cael ei chyhoeddi. Gweddio am yr rhai sy'n mynd i gapel, o Dduw, y byddant yn gweld os mae neges o heddwch ffals sydd yna. Ac o'r rhai sydd yn mynd i eglwys lle mae'r efengil yn cael ei choeddi, gad iddyn nhw i bwyso nid ar ei athrawiaeth, ond ar Grist, ac yna'n mynwesu'r athrawiaeth. Te'r gweithiad ni'n plith, ni'n gofyn i'n o trwy enw ac heiddiant i'n harglwydd Iesu Grist. Amen. Ni orffen trwy ganu emyn 298, ac hefyd 299. 298 a 299 o'r nef mi glywais newydd fe'n cododd ar fy nrhaed, fod ffynon wedi hagor i'r cleifion gael iachad. Fe enaid rhed yn ebrwydd a phaid a llwfrhau. Oedd flaen mae drws agored, na ddichon neb ei gau. 298 a hefyd 299 gyn i sefyll i'w chanu.
A nawr bydde di ras yn harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân fod gyda chwi oll hyd byth. Amen.